dangos i chi eisiau di wneud bariau rocky road, rhai arbennig ar gyfer y Nadolig. Bydd yr ysait ar gael ar ddiwedd y fideo. Dyma beth sydd angen arnoch chi. Bisgedi, a heddi dwi'n defnyddio bisgedi shortbread, wedi torri yn ddarnau bach. Wedyn mae angen malws melys, marshmallows, malws melys. Yna mae angen siocled, a dwi'n defnyddio siocled plaen, a dwi'n defnyddio siocled llaeth. Wedyn dwi'n defnyddio cnau Brasil, ond gallwch chi ddefnyddio unrhyw fath o gnau. Nawr mae gyda ni ceirios glace, a dwi wedi torri rhain mewn hanner. Ac yn ola, mae menyn, a hefyd mae triog melyn, golden syrup. Reit, nawr dwi'n rhoi sosban ar y gwres, gyda ychydig bach o ddŵr yng ngwaelod y sosban. Ac ar ben y sosban, dwi'n mynd i roi menyn a'r triog melyn. Dwi'n rhoi hwnna ar ben y sosban, a dwi'n rhoi'r gwres ymlaen. Felly mae angen i hwnna i doddi gyda'r siocled llaeth ac yna y siocled plaen. Mae'r menyn yn dechrau toddi nawr a'r siocled. Mae wedi bod ar y gwres am ryw 5 munud, felly dwi'n mynd i droi popeth nawr i gymysgu fe'n dda. Ond byddwch yn ofalus, peidiwch a chymysgu'r gymysgedd llawer. Jyst digon i wneud yn siŵr bod y cynhwysion a'r ingredients wedi cymysgu a bod y siocled a'r menyn wedi toddi. Reit, dyma ni, mae popeth wedi toddi nawr. Mae'r siocled wedi toddi, mae'r menyn wedi toddi, a mae'n edrych yn neis iawn iawn. Reit, dwi wedi leinio tin sgwar, 8 modfedd 20 cm, a dwi wedi leinio'r tin gyda bach o bapur gwrthsain, baking parchment wedyn. A nawr dwi'n mynd i gymysgu popeth at ei gilydd. Felly yn gyntaf dwi'n mynd i roi mewn yr malws melys. Rhoi hwnna yn y bwlen. Wedyn y bisgedi. A mae'n bosib defnyddio unrhyw fath o bisgedi os ydych chi eisiau. Ydych chi'n gallu defnyddio bisgedi siocled, bisgedi plaen, falle bisgedi gyda ffrwythau sych yn unrhyw beth a gweud y gwir. Mae'r ryseit yma yn gret i ddefnyddio pethau falle sydd gyda chi yn eich cwbwrdd, a mewn gwirionedd mae unrhyw beth yn gallu mynd mewn. Mae ceirios fan hyn, a fel wedys i yn gynharach, dwi wedi torri rhain yn hanner. Dwi wedi golchi nhw hefyd, achos weithiau pan maen nhw'n dod mas o'r blwch, mae falle bach o syrup arnyn nhw, ac wedyn dwi wedi golchi'r syrup i ffwrdd a sychu nhw a torri nhw yn hanner wedyn. So dyna ni'r ceirios i mewn. A wedyn y cnau Brasil. Eto, mae lan i chi, os ydych chi ddim yn licio cnau Brasil, chi'n defnyddio unrhyw fath o gnau sydd gyda chi wedyn yn y tŷ, ynddo fe. So yna ni, popeth mewn, ac ar ben hynny wedyn dwi'n mynd i arllwys y siocled. Mae hwn yn reset hawdd iawn i ddefnyddio, ac mae'n gret os oes plant bach gyda chi, maen nhw'n gallu helpu. Maen nhw'n gallu helpu dorri'r cnau, torri'r bisgedi efallai, ac wrth gwrs bydden nhw wrth i bodd wedyn yn cymysgu popeth. Yna ni, dwi'n dod at ei gilydd nawr. Dwi'n wneud hwn bob Nadolig a dweud y gwir. Mae'r teulu i gyd wrth i bodd
gyda'r rocky road yma. Weithiau dwi'n ychwanegu bisgedi fel amaretti a falle ambell waith dwi'n rhoi bach o alcohol i mewn hefyd. Ar gyfer rhoi dolion wrth gwrs, nid y plant. Dyna ni, so mae popeth wedi cymysgu nawr te. A dwi'n mynd i rhoi popeth yn y tin. Rhwydd iawn yn dweud. Nes ymlaen hefyd, pan mae hwn wedi setio a dwi'n torri hwn lan wedyn ar y diwedd, byddai'n dangos hefyd syniad arall. Dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond dwi wrth fy modd gyda siocled gwyn. Ac felly dwi'n tueddu i wneud yr un peth hefyd gyda siocled gwyn. A na i ddangos hwnna i chi nes ymlaen. Dyna ni. Gwnewch yn siŵr bod chi'n gwasgu popeth i lawr fel bod siocled o gwmpas popeth. A wedyn bydd popeth yn stico at ei gilydd ac yn setio wedyn. Dyna ni, dwi'n meddwl, jyst gwnewch yn siŵr bod popeth yn fflat. A wedyn, y gyd sydd angen wneud wedyn yw rhoi hwn yn yr oergell am ryw 2 awr i oeri. A wedyn, bydd nhw allan wedyn a gallwch chi dorri popeth lan wedyn i sgwariau bach. So dyna ni, mewn i'r oergell a hwnna nawr te. Reit, wel dyma ni, dyma'r rocky road wedi dod mas o'r oergell. Mae wedi bod yn yr oergell nawr am 2 awr ac mae'n barod, mae wedi setio. Felly, mae'n syniad da i roi clingffilm ar ben y tin cyn bod chi'n rhoi y rocky road yn yr oergell. Iawn, so nawn ni dynnu'r ffilm nawr. Ac wedyn, cyn bod fi'n torri'r rocky road i fyny nawr, dwi eisiau jyst addurno fe tipyn bach, jyst fel bod yn edrych bach yn nadoligaidd. A beth sydd gyda fi fan hyn yw jyst ychydig bach o siwgr eisyn. So dwi'n mynd i rhoi ychydig bach o siwgr eisyn dros y top. Tipyn bach o eira. Ac wrth gwrs bydd y plant yn dwlu ar wneud hwn. So dyna ni bach o siwgr eisyn. A wedyn, sydd gyda fi fan hyn yw glitter. Glitter sydd yn iawn i bwyta. So nid y glitter mae'r plant yn defnyddio i chwarae, ond glitter i roi ar fwyd yw hwn. Felly mae dy fi glitter arian fan hyn. So eto dwi'n mynd i roi chydig bach o hwnna dros y top. A wedyn bydd y drosto i siwr o fod. Byddai'n llawn glitter heno. So dyna fe jyst ychydig bach, jyst i rhoi twinkle bach i'r rocky road. A wedyn dwi'n mynd i godi fe nawr o'r tin. Dyna godi fe o'r tin. A wedyn tynnu'r papur i ffwrdd. Iawn, a robin hyfryd. A wedyn beth dwi'n mynd i wneud nawr yw torri sgwariau mas o hwn. A fel ydych chi'n gallu gweld, mae wedi seto yn hyfryd. A dwi'n mynd i dorri fe nawr a rhoi ar blat. Dyna ni te, dyna'r rocky road ar y plat yn barod. A wedyn dwi jyst yn defnyddio rhyw addurniadau dwi wedi cael yn y tŷ ers blynydde a dweud y gwir. A dwi jyst yn rhoi nhw beth yw'n stico fyna. Rhyw coeden nadolig. Clywch chi addurno nhw gyda unrhyw beth a dweud y gwir. A wedyn dyna fe. Un arall falle fan hyn. A dyna ni. A fel o'n i'n gweud yn gynharach,
Dwi'n hoffi defnyddio siocled gwyn hefyd i wneud y Rocky Road. Felly dwi wedi wneud un arall. Ac dyma fe. So mae hwnna'n barod i dorri nawr. Dwi wedi wneud y Rocky Road yn gwmws yr un peth. Ond dwi wedi defnyddio rhai pethau gwahanol. Dwi wedi cadw at y bisgedi yr un peth, a dwi wedi cadw at y malws melys a'r cnau. Ond tro yma, dwi wedi defnyddio ffrwythau sych. A dwi'n meddwl bod rhain yn edrych yn nadoligaidd iawn. Mae dy fi raisins, a wedyn mae dy fi y lligeiron, cranberries coch. Felly dwi'n meddwl bod rheina'n neis yn y Rocky Road hefyd. A wedyn wrth gwrs siocled gwyn. Dwi'n defnyddio siocled gwyn. Felly dwi wedi gwneud y peth gwmws yr un peth a hwn. Ond dyma fe nawr te, yr un gyda siocled gwyn. Fel chi'n gweud, gallu gweld, mae'n edrych yn neis iawn. Dwi'n mynd i roi bach o siwgr eisyn dros hwn hefyd. Ac addurno fe yn yr un ffordd mewn gwirionedd. Ond dyna ni. A wedyn bach o glitter eto. Mae'n rhaid cael glitter dros y Nadolig yn y Dyna ni. Fel arfer, mae mwy o glitter arno i na'r bwyd. Felly, dyna ni. Ac wedyn, yn yr un ffordd wedyn, dwi'n codi'r Rocky Road o'r tin. Dyna ni. Mae hwn wedi bod yn yr oergell am 2 awr hefyd. Mae rhaid i chi bod yn ofalus, yr unig peth yw pan ydych chi'n defnyddio siocled gwyn, mae e'n gallu rhannu. Felly mae rhaid bod yn ofalus. Mae siocled gwyn lot mwy anodd i drin na siocled arferol, siocled plaen a siocled llaeth ag ati. So dyna ni nawr, mae bach o glitter ar hwnna, ac yn yr un modd dwi'n mynd i dorri sgwariau wedyn o'r hwn hefyd. Ond beth dwi'n mynd i wneud trwy hyn yw rhoi y Rocky Road mewn bagiau. Felly os ydych chi eisiau gwneud anrhegion dros Nadolig, cyn Nadolig, wedyn gallwch chi dorri rhain lan, a wedyn beth dwi'n wneud wedyn yw rhoi nhw mewn bagiau. Mae un coed yn Nadolig ar ôl fan hyn. Rhoi hwnna mewn, lle? Dyna ni. A wedyn, so dyna bagiau dwi'n prynu rhain mae'n gwerthu nhw mewn llawer o lefydd a dweud y gwir, ond bagiau jyst i roi anrhegion. Dwi'n dwlu a roi anrhegion, y bwyd fel anrhegion dros y Nadolig. Felly dyna beth dwi'n mynd i wneud nawr yw llenwi cwbl o fagiau wedyn gyda'r Rocky Road. Iawn te, dyma ni. Dwi wedi roi'r bariau Rocky Road mewn bagiau. Jyst wedi dangos 2 bag fan hyn nawr. So dyna rai y siocled tywyll a'r siocled gwyn. So dyna ni. Gobeithio byddwch chi'n trio'r rhywsagt hefyd. Fel wedes i, mae'n rhywbeth hawdd i wneud, gret i wneud gyda'r plant. Bydd yr rhywsagt wedyn ar gael ar ddiwedd y fideo yma i chi gyd. Ac na gyd sydd gyda fi ddweud nawr te yw Nadolig llawen i chi gyd.